Yenge va ntoto. Yenge ku zulu. Yenge ku zulu. Yenge va ntoto. Yenge. Yenge. Bantu benge bena Ngola, tombe lemesa yoke nzola. We baza basambola basa, amolena lemesa yoke nzola. Batata tutwendeno, twenda twanata nkolo. ntwala dibundu, ye ku ntwala Mfumu Nzambi, vo ngeye si usa kisalu kia Mpungu Tulendo. Ke ututambula mu kedika. Tata Bolikango, tata Bolikango, o mpasi zizi, o nzungu zizi, o mambu ma mutindu mutindu mese, keti ngeye kulendi vilakana Nzambi Mpungu Tulendo ko. Tata Bolikango, tata Bolikango, o ngeye si usa kisalu. Bu tabokila bantu ka bazolele kwau kwiza, ngeye kaka ye nkento aku, ye bana beno mu kati ki nzo. Keti si utatamana kaka mu bokila bantu, mpasi beza bawa ndinga Nzambi. Tata Bolikango, o bantu bakutini, usidi kaka ngeye mosi. Kadi kutu nkento kazolele kwani kwiza. Keti ngeye si utatamana kaka mu sala kisalu ki Nzambi Mpungu Tulendo. Va ntoto mba. Mama, nge kibeni mama ukebanga nzo. Keti vo tata lembele kwani mu sa vo kenda ku nzo Nzambi, kadi bantu ka bazolele kwau kwiza. Keti vo ngeye si utatamana kaka mu gana conseil ku tata. Ingeta. Ki conseil si ugana ku tata? Katina kwani nzo Nzambi, o katatamana kaka mu lomba ku Nzambi? Katatamana kulomba kwa Nzambi. Kedika mfumu. Buna mwana. Mwana wena kokuni, bankaka bena ku kadiambu. Beno bana. Beno kibeni lumweni ta se dieno. Bubu si kasala kisalu ki Nzambi. Keti vo tata lembe. Ki conseil si lugana beno ku tata? Katatamana kaka mu lomba ku Nzambi, o kayambula kwani kisalu? Merci, tutondele ku Nzambi. Kedika mfumu. Widi kwau, kwaku mfumu, bonso buvovele mama, ye bonso buvovele bana, ye bonso bu kasongele mpe tata yani mosi. Mu yandi kibeni kalendi lela diambu dimosi. Tata wona wazula ngetukulu. Munu kwi kubokele mu lokuleke. Tala mama telame. Tala bana batelame. Kedika bau bamwene vo mu kisalu kitambwidi se diau, ka balendi kuyambula yani mosi. Bau si bakala lukufi. Bau si bakala lukufi ye tata. Kadi kisalu kiki kina mpasi. Kadi kisalu kiki kina kwamusu. Kadi kisalu kiki kina nzungu. Oh. Yenge va ntoto. Mama Adrienne. Yesu tatamana kaka mu gana conseil ku yakala diaka. Kani la nkutu bantu besiri, batuka woyi mama luvunu. Vo yakala diaku, utatuka ye bantu bena mu kati kia dibundu. Nge Yesu tatamana kaka mu gana conseil. Kadi o Nzambi ta wo, mampila yoyo ni si malwaka. O ngeye, zolele vo yakala diaku kisalu kiani kienda ku ntwala, nge kuwe mambu ma bantu ko. Ngeye ufweti wa kaka ndinga Nzambi. Bubu Nzambi ta kutuba, Nzambi ta kuwoyisa vo, ngeye kuwe mambu ma bantu, ngeye fweti kala kaka lukufi ye tata. Tala mbanza Suisse, i mbanza yinene. O ngeye si ukala lukufi ye tata. O ngeye si ugana conseil ku tata. Kanela vo kutu tata nganzi saki. Kansi nge mama fweti kala ukuluka. Kadi nge mama zeyi kwaku vo diambu dina mu kati ki nzo eno. Ka diambu di muntu ko. Fweti gana ntangu zaku conseil ku tata. Bantu si bezi, ye bantu balembolo kwiza, ka tata kusi ubokila bantu, ka nge kusi ubokila bantu. Buna luweni bantu ba invitation, bantu bezi. Nani baboke? Nani baboke? Beto bantu ba nza. Kansi o Nzambi bokele bantu bana si beza ku nge tata boli, ye bana Nzambi si kasola. Uli bonga. Ka mu sa ko vo usala keti campagne. Campagne beto mu mpeve ya loka tusala kweto campagne ko. Kansi yandi mosi Nzambi si kabokila bantu bana, mpasi beza basala kisalu ki Nzambi. Widi ko uta. Kukayi kwaku ye kititu. Sala kisalu ki Nzambi, bonso Nzambi kakuweni mu ntima. Kuwe mama ma bantu ko. Buna o bantu bena vo bena minkwikisi mu mbanza Suisse, bena wo ni besa diaka ntwala. Keti vo babori bena, keti vo batata, besa ku ntwala Mfumu Nzambi.